Oke Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hari ini mau unboxing satu set bike casting Mas Bro. Kita belanja di Shopee Mas Bro. Nah, kita produknya Mas Bro. Mantap Mas Bro. Produk dari casting Bro. Coba kita lihat Mas Bro. Kita dapat bonus Mas Bro. Bonusnya nah, coba kita lihat juaranya Mas Bro. Juaranya kita pakai custom kan, pakai Okuma Nemesis. Coba kita buka Mas Bro. Untuk packingannya Mas Bro, desainnya sangat rapi Mas Bro, mantap. Juaranya Mas Bro, Okuma Nemesis. Baiklah Mas Bro, kita unboxing reelnya dulu Mas Bro, dari Catking Krikus. Kita buka Mas Bro. Mantap Mas Bro, dalam kotaknya ada busanya Mas Bro, sangat higienis untuk melindungi reelnya. Untuk isi dalamnya Mas Bro, sangat aman guys. Mantap Mas Bro, Catking Krikus. Untuk tampilannya Mas Bro, mantap. Untuk isi dalamnya Mas Bro, kita tengok. Ini busa pelindungnya Mas Bro, biar aman Mas Bro. Kita review dalamnya Mas Bro. Kita dapat stiker Mas Bro, stiker casting, mantap. Kita dapat lagi Mas Bro buku panduannya Mas Bro, kurang lebihnya seperti ini Mas Bro. Dalam mesinnya Mas Bro, Mas Bro. Ada satu lagi Mas Bro, buku panduannya Mas Bro. Sangat banyak sekali Mas Bro. Ya, mohon maaf Mas Bro, saya kurang paham kalau bahasa Inggrisnya Mas Bro. Jadi kita unboxing simple saja Mas Bro. Kalau ada gambarnya kayak gini Mas Bro, ini cara mengaitkan PI ke spool Mas Bro, mudah dimengerti. Ada contoh gambarnya Mas Bro, jadi nggak susah-susah Mas Bro, nggak harus baca Mas Bro. Nah, saya kurang paham Mas Bro. Ini Mas Bro, baiklah Mas Bro, taruh sini Mas Bro. Untuk reelnya sendiri Mas Bro, bahannya ini lumayan Mas Bro, rasa cukup kokoh buat casting gabus atau toman. Buatnya sangat smooth, smooth.
ringan mas bro. Untuk bearingnya 7+1 mas bro. Sini mas bro. Dan rasionya 72:1 mas bro. Sudah mampu mas bro untuk casting predator, gabus atau toman. Untuk lipnya ini sudah 12 lbs mas bro, 1 IDS, mantap mas bro. Rekomendasi banget mas bro untuk pemula seperti saya mas bro. Casting kerikus, di sini ada merek castingnya mas bro, kerikusnya. Untuk handle-nya mas bro, kita buka mas bro pancingin. Mas bro, oh ternyata ini busa mas bro, busa Eva mas bro. Aku kira tadi plastik ini mas bro, busa Eva dan logo casting mas bro. Ini banyak keras mas bro, sangat nyaman mas bro putarannya mas bro, sangat enak sekali mas bro untuk dipegang mas bro, pas di genggaman mas bro. Kita coba tengok di dalam ini mas bro, seperti apa bentuknya mas bro. Ini ada on off nya mas bro, cara membukanya mas bro. Coba kita tengok mas bro, kita putar ke bawah. Magnetnya mas bro, di sini magnetnya ada 8 mas bro. Coba kita tengok spoolnya mas bro, spoolnya sangat keren mas bro, dalam ini mas bro. Kalau untuk PE2 pas lah ini mas bro, bahannya metal mas bro, ini kuat mas bro. Kalau untuk PE2 nya mas bro, rekomendasi banget mas bro, penuh nih mas bro. Casting gabus toman sudah mampu nih mas bro. Untuk ini mas bro, sangat pas sekali mas bro di ibu jari saya mas bro, sangat nyaman sekali mas bro. Mantap mas bro, bisa smooth sekali mas bro putarannya. Untuk baik kontrolnya mas bro sudah kering mas bro, sudah kering mas bro, mantap mas bro. Membuat dia keren ini mas bro, ini ada tulis birunya ini mas bro, jadi elegan banget mas bro, sangat keren. Customannya mas bro, warna hitam warna biru mas bro. Spoolnya di sini dalamnya ada merek casting. Mantap mas bro, coba kita terus mas bro, kita unboxing jorannya mas bro. Untuk ngastemkan ini mas bro, saya pasangkan dengan joran Okuma mas bro, Okuma Nemesis. Coba kita lihat, kita buka mas bro, seperti apa dalamnya mas bro. Keren mas bro, ini yang atasnya mas bro, tampilannya mantap.
bajunya ini mas bro sangat tebal mas bro, tidak seperti biasanya mas bro, sangat ini sekali mas bro. Wah mantap sekali mas bro, sangat ringan sekali mas bro. Hukuman Nemesis nih mas bro. Untuk kita unboxing dari ke bawah dulu mas bro. Di sini sudah ada plastiknya mas bro dan logo Okuma. Ini ada stainless mas bro, dan ini Eva-nya sangat keras mas bro, sangat mantap untuk digenggam. Di ada logo Okuma. Hasilnya sudah set Okuma mas bro. Saya customkan yang ukuran 10-20 mas bro. Mantap sekali mas bro. Coba kita pasang mas bro. Ini sangat ringan sekali mas bro, enak banget buat casting mas bro. Ini saya sudah punya mas bro, spinning mas bro. Saya sudah pernah mencoba mas bro, saya sangat nyaman dengan produk ini mas bro. Saya beli lagi mas bro untuk bike casting ya. Ringan sekali mas bro, ini nyaman sekali buat casting. Saya pastikan dengan casting tipis ini mas bro. Coba kita pasang mas bro, bagaimana tampilannya mas bro. Gagah sekali mas bro, kokoh, mantap mas bro. Ini rasa ringan sekali mas bro, ini enak banget ini. Kalau kita uncal sangat nyaman, terutama kita casting itu mas bro, yang dicari itu nyaman mas bro. Kalau sudah nyaman terasa enak banget casting ini, tidak terasa mas bro. Saya ingin coba ini mas bro, nanti saya habiskan sampai dulu kan ikan gabus atau toman mas bro. Saya coba mas bro, nanti kekuatannya mas bro sangat mantap mas bro, elegan banget ini. Kalau pas di jari tengahnya mas bro, saya kasih nomor 2. Seperti ini mas bro, sangat enak sekali mas bro. Taruh di sini. Tergantung di selera mas bro, kalau dari tinggi mas bro. Kalau saya sering begini mas bro, untuk daya yang tahan kuat, ketahan relnya dan jorannya mas bro, supaya tidak terlepas. Ini pegangannya sangat nyaman sekali mas bro, mantap sekali ini. Kita coba haluskan mas bro. Oke mas bro, sekian unboxing dari saya mas bro, kurang lebihnya saya mohon maaf mas bro. Mungkin unboxing saya kurang lengkap mas bro, tapi pengetahuan saya cuma sebatas ini mas bro. Oke mas bro, jangan lupa mas bro terus subscribe dan bantu Adi Sepak Joran mas bro. Bantu subscribe mas bro channel Adi Sepak Joran mas bro, supaya berkembang lagi mas bro. Nah, sekali mas bro, ini ada
akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.